Anna Bednarek. To jesień. Czyta Bogdan Dmowski. Pożółkły liście, odleciały bociany, zboża zrzęte spadają z drzew kasztany, kiście winogron kuszą, jarzębina cieszy oko, wystrzeliły słoneczniki pod niebo wysoko. Bluszcze mienią się kolorami, króluje na nich czerwień. Śpi już sobie słodko lekarski rzemień. Pola i łąki pokryte rosą, leśne polany całe we wrzosach. Złociste chryzantemy w pełnym rozkwicie, leśne grzyby plon wydają obfity. Pod ciężarem owoców uginają się drzewa, dojrzałe owoce zebrać z nich trzeba. Poszukują noclegu chrabąszcze i muszki. Małe wiewiórki opróżniają szyszki. Misterne babie lato gałązki oplata. To znak jesieni, znak końca lata. Jesień się wkrada, rozkazy wydaje, wszędzie się panoszy, wprowadza swoje zwyczaje. I niebo jej ulega, i noc, i dzień. Włada całą przyrodą zachłanna jesień. Gwiazdozbiory do igraszek zachęca, Andromeda i Perzeusz miłosne szepcą zaklęcia, snują się nocą po niebie, rozświetlają mrok. A jesień śledzi każdy ich krok. Otuleni aurą jesieni, na jej czar zdani, ulegamy jej magii. Tak potrafi nas omamić. Deszcz odbieramy jak cudowną melodię, niepowtarzalną, kojącą rapsodię. A poranną rosę jak magiczne kamienie, które prozę życia w bajkę mogą zmienić.